de chaque côté, en dessous il y a la terre, et au-dessus le ciel. Cela permet à l'âme de s'évaporer après la pluie, et au nuage de ne pas trop s'éloigner, et au soleil de ne pas trop s'approcher. Tu prends quatre souvenirs et en fais une clôture, quatre photos, une de chaque côté. En dessous, il y a le passé, au-dessus, l'oubli. Cela permet à la solitude de s'évaporer après la pluie. Fume encore le passé en dessous et il pleut des morceaux d'âme. Cela empêche les souvenirs de pousser, cela cogne contre les planches de la solitude. Tu as mis un enclos autour de ta solitude. L'air te donne une forme et te construit ta maison. Tout cela, tu le portes sur ton dos. Et tu portes aussi ton dos sur ton dos. Et tu disparais dans la transparence de ton dos. Ce sont
du milieu du temps, avec dans chaque main un pistolet de poussière. Il compte les pas et arrivé près de toi, il se retourne et tire en l'air. Des oiseaux migrent au-dessus de leur tête. Il mesure les distances et arrivé au bout, il picore l'une ou l'autre graine de lumière. Et la lumière a l'odeur de la poudre. Ils viennent de l'extrémité des oiseaux et à l'extrémité ils retourneront. Ce sont des oiseaux du milieu de la poussière ou de la boue, puisque l'eau toujours s'en mêle. Tu attrapes ceux qui se promènent devant toi. C'est un bouquet de fleurs, crois-tu, et tu crois aussi que celui qui l'a mis sur la table de chevet à côté du thermomètre est venu tout droit d'une épaisseur qui, en d'autres circonstances, serait ton battement d'oiseau, avec des ailes nées de l'automne, mais quand tes doigts palpent les pétales, c'est de l'air que tu pétris, et le thermomètre mesure l'épaisseur des ailes qui, en d'autres circonstances, serait ton battement de cils. Celui qui est à l'origine de tout cela prend la forme d'un battement d'ailes sur lequel tu glisses et tu pétris le battement et tu entends cils quand on dit oiseau. Tu entends battement de cils, crois-tu? Tu palmes tes cils qui en d'autres circonstances seraient des fleurs à côté de toi. Et c'est un bouquet de thermomètre, crois-tu, sur ta table de chevet avec des pétales d'oiseaux que tu pétris comme si c'était tes cils, avec de l'épaisseur que tu pétris ton battement, crois-tu, avec des pétales de cils. L'hiver qui finit, déguisé et entrée principale, un peu plus bas passe un mois de mars, on dirait l'année qui finit, on dirait un courant de mars pris dans une bouche de nuit. Ton souffle vient du sud, forge les serrures, des souvenirs et les grands regards plantés dans la terre. Un sommeil d'arbre sous tes paupières va vers le marais. Il plante ses branches dans l'air. Il met de la boue dans ton œil ou dans la poussière quand l'eau ne s'en mêle pas. Il y a un forgeron de sommeil sous l'économie de tes paupières. N'est-ce pas un cheval blanc qui surgit de l'ombre, hennissant comme un hiver, une poignée de froid et de faim dans la main, blanche l'ombre d'où sort le jour, d'où il prend son élan blanc, commenté par un ange qui fond quand tu le touches.